IFM News. IFM News. IFM News. Lokal. Manamnama ti Maisapsapa nga Maipaay ti Tulong ti Provincial Government of Ilocos Norte, babaen ti Metro Ilocos Norte Council wenno Mink itang Tawen para kada iti adda iti beneg ti transportasyon. Inbaga ni Mr. Del Rantillo, Administrative Officer for ti Mink, may kapuda ito italisto nga panagbaliw ti presyo ti petroleum products. Inpalgak na nga adan ti plano ti Mink amang pangato ti Maipaay at Tulong. No pay kasta, inbatad na nga sandapay nga may baga numano ti pagngatuan agsipot sandapay nga napagsarita kini Governor Cilia Araneta Marcos. Kagitan ti retoy, inpadano ti panagyaman iti national government agencies anayat aming papaay ti Tulong iti transport group dito yung probinsya kang runaan na dagiti nakarehistro iti Mink. Idol Dennis Zalipio, Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News. Lokal.